Anai hrơi anai hrơi đŏk hrơi tlâo, đŏk hrơi tal rơma. Yôhan 15, mă mơ̆ng klŭng 1 truh pơ 8. Ơ ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă hrăm. Kâo pô yơh phŭn boh kơƀâo, biă Ama kâo. Ñu pô pla, djŏp tơƀeng amăng kâo ƀu đua đĭ boh ôh, ñu mă đuaĭ. Djŏp tơƀeng đua đĭ boh, gơñu pơgeh kiăng kơ gơ̆ ba glaĭ boh lu hloh dơ̆ng. Ƀing gih geh laih, yua mơ̆ng hiăp kâo laĭ laih hăng gih. Gih dŏ bĕ amăng kâo, hăng kâo amăng gih. Kar hăng tơƀeng ƀu dưi ôh đua đĭ boh mơ̆ng ñu pô, plă ñu ƀu dŏ tlĕp ôh hăng phŭn. Gih ƀu dưi lơi, plă gih ƀu dŏ ôh amăng kâo. Kâo yơh phŭn boh kơƀâo, ƀing gih yơh tơƀeng. Hlơi dŏ amăng kâo, hăng kâo amăng gơñu, gơñu amra đua đĭ boh lu, yua kơ gơñu hmâo kâo. Gih ƀu dưi ngă hơgơt hơgơt ôh. Hlơi ƀu dŏ ôh amăng kâo, arăng amra djuai hĭ ñu kar hăng tơƀeng, hăng gơñu amra krô hĭ. Arăng amra duñ pơƀut gơñu, laih anŭn glŏm amăng apui, hăng apui amra ƀơ̆ng gơñu. Tơdah gih dŏ amăng kâo, hiăp kâo dŏ amăng ƀing gih, anŭn hơgơt gih kiăng rơkâo bĕ, gih amra ƀuh gơ̆ jing. Anai tơlơi pơang kơ Khua Ama. Ƀing gih đua đĭ boh lu hăng jing ƀing pô tui kâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt yơh Yêsu Khua Ama Adai. Ama Adai sĭt yơh ñu pô lĕ. Yêsu Khua yơh phŭn boh kơƀâo, ƀing ta lĕ tơƀeng. Yua dah kơ Ama ñu pơtŭn ñu ƀơi lŏn tơnah anai, ñu čang kơ git gai hăng kih buah tơlơi soh sat ană mơnuih mơnam ta. Tui anŭn yơh ñu hmâo lĕ Yêsu Khua phŭn boh kơƀâo, ta tơƀeng. Sĭt yơh ñu hmâo lĕ mơ̆n, tơdah ta ƀu dŏ tlĕp ôh Yêsu Khua, ta amra ta ƀu hmâo hăng jua ôh dŏ tơm ta. Tui anŭn yơh ñu hmâo lĕ pơhmâo hăng tơƀeng. Tơdah kâo ƀu đua đĭ boh ôh, ñu amra mă đuaĭ. Djŏp tơƀeng đua đĭ boh, gơñu amra kiăng gơ̆ ba glaĭ boh lu hloh dơ̆ng. Ƀing gih geh laih, sĭt yơh ta, lơ̆m ta tŭ pơñŭ, ta geh yơh. Jing ană Ama Adai yơh, lơ̆m ta tŭ pơñŭ. Yua kơ ta ƀuăn. Ñu hmâo lĕ gih lui mơ̆ yang sat, ta lĕ ta lui. Gih lui mơ̆ tơlơi sat răm, ta lĕ ta lui. Tui anŭn yơh ta hmâo tơlơi geh. Ñu pơñŭ ta, ta lĕ hăng Jua Adai. Yua kơ Jua Adai yơh dŏ tơm ta rĭm hrơi. Ta dŏ ĕ hăng Yêsu Khua, đah mơ̆ ta dưi hmâo tơlơi mơak amăng drơi jăn pran jua, hăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơ sang anŏ ta. Truh pơ kâo anai dơ̆ng ñu hmâo lĕ dơ̆ng. Gih dŏ bĕ amăng kâo, hăng kâo amăng gih. Kar hăng tơƀeng ƀu dưi ôh đua đĭ boh mơ̆ng ñu pô. Tui anŭn yơh ƀing ta ƀu dưi ôh, sa čô ta, ta ƀu dŏ tlĕp ôh Yêsu Khua. Amăng ta ƀu dưi ngă hơgơt hơgơt ôh, sĭt ñu hmâo lĕ rơđah đŏng biă mă. Tơma ta ƀu ngă tui ôh hăng tơlơi Yêsu Khua ñu pơtă laih kơ ta. Kiăng ta dŏ tlĕp ñu, čang kơ đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ ñu nanao rĭm hrơi. Sĭt yơh ñu hmâo lĕ dơ̆ng mơ̆n klŭng rơma anai dơ̆ng, ñu hmâo lĕ yơh. Kâo yơh phŭn boh kơƀâo, gih yơh tơƀeng. Hlơi dŏ amăng kâo, hăng kâo amăng gơñu, gơñu amra đua đĭ boh lu. Yua kơ ƀu hmâo kâo, gih ƀu dưi ngă hơgơt hơgơt ôh. Tui anŭn ñu lĕ rơđah đŏng biă mă, tơ ta hmâo ôh Yêsu Khua Ama Adai dŏ tơm ta. Sĭt yơh ta ƀu jing mơnuih ôh, ta jing mơnuih ta lĕ hăng tơlơi răm ƀăm ča čot. Tui anŭn yơh ñu hmâo lĕ dơ̆ng, klŭng 6 anai dơ̆ng. Hlơi ƀu dŏ ôh amăng kâo, arăng amra djuai hĭ ñu kar hăng tơƀeng, hăng gơñu amra krô hĭ. Arăng amra duñ pơƀut gơñu laih anŭn glŏm amăng apui, hăng apui amra ƀơ̆ng gơñu. Tui anŭn yơh ta, tơdah ta ƀu khăp ôh kơ Yêsu Khua, ƀu khăp ôh kơ Ama Adai, lơ̆m anŭn yơh ta jing yơh tơƀeng kơyâo krô. Lơ̆m anŭn arăng duñ pơƀut ta, ñu či lĕ yang sat dŏ tơm amăng pran jua ta. Ñu git gai ta, jing ta răm ƀăm yơh, jing ta mơnuih pưt tơpưt yơh, Jing ta mơnuih ča čot yơh. Yua kơ tơmô Jua Adai ôh dŏ tơm ta. Tơ anŭn yơh ñu čang kơ ta dŏ khăp lĕ čăp tơm ñu. Lơ̆m anŭn ta yang sat git gai ta, lơ̆m anŭn ta yơh abâo apui. Lơ̆m arăng čuh hĭ abâo apui ñu angin pơh ñu amăng bru bra păr, păr bru bra abih yơh, tơ anŭn yơh pran jua ta, ta lơ̆m ta tơmô Ama Adai dŏ tơm, ta amra yơh hăng apui ƀơ̆ng kơyâo krô anŭn yơh, tơ anŭn yơh ƀing adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hơdơr wơ̆t kơ Yôhan anai, črăn 15, glông 1 truh pơ 8 anai, ñu pơtă pơtăn kơ ta kiăng ta dŏ kơjăp hăng Yêsu Khua, hăng Ama Adai. Tơ anŭn lŏ kơ jưh kơ bơni pơpơang kơ Khua Yang Adai. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp dŏ hmư̆ hiăp kơ ruai glaĭ kơ Yôhan 15, mơ̆ng glông 1 truh 8 anai. Bơni Khua Yang Adai.